Przygotowali montaż słowno-muzyczny pod tytułem Kalendarz Majowy. Szczególne w nim miejsce zajmuje rocznica zakończenia II wojny światowej, którą to dziś właśnie obchodzimy. Nasza szkoła nosi zaszczytne imię bohaterów Westerplatte. Dziś jest okazja, by złożyć hołd wszystkim tym, którzy oddali swoje życie, młodość, poświęcili marzenia, byśmy my mogli żyć w pokoju i realizować swoje plany. Panią sekretarz Urzędu Miasta Elżbietę Wrońską. Kierownika Wydziału Referatu Oświaty pana Zdzisława Kika. Prezesa Związku Dzieci Wojny pana Stanisława Opatowicza. Panią Urszulę Tombak i Krzysztofa Tombaka. Wszystkich zaproszonych gości, dyrekcję, grono pedagogiczne i uczniów. Zapraszamy teraz do wysłuchania programu artystycznego w wykonaniu naszych uczniów. Zdrowa Jutrzenko, święt naszej polskiej krainie, uczciwy Ciebie piosenko, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków odbieraj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków odbieraj. Maj jest teraz zawstydzony, od czci wiary odsądzony. Choć przyrody rozkwitem się lubi, jego święta nikt teraz nie lubi. Gdzie te czasy defilad, pochodów, haseł partia pod porą narodu? Od dzisiaj się zaczyna kronika nową kartę. Coś dawno zapomniane, czy mówić o tym łatwo? Dobrze, że szyderców zgraja nie zniosła 3 maja. Jej ogromną zasługą było rozbudzenie nadziei na niepodległość, a także skrzeszenie uczuć patriotycznych w niektórych kręgach społeczeństwa. W naszej polskiej krainie uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, 3 maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, 3 maj, dla Polaków. Wiwat maj, piękny maj, wiwat wielki Kołontaj. Wiwat maj, piękny maj, wiwat wielki Kołontaj. W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie strząsła serce. Wstaje Polska zdrowu łona, pierwsza ją tu mi morderce. Błysną znów 3 maj i już wolny błogi kraj. Błysną znów 3 maj i już wolny błogi kraj. Lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły, owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali, gdy przy tańcu śpiewano. Wiwat król kochany! Wiwat Sejm! Wiwat naród! Wiwat wszystkie stany! W dniu 3 maja, w dniu nam święty, hołd ci należy nieść, choć dziś narodu cel wytknięty, pamięci twojej cześć.
serca należy ci wnieść ołtarze za jasny wspomnień kwiat, który rokrocznie niesiesz w darze z minionych dawno lat. Święto przeszłości, świętem dla nas, bo nas nie spodli wróg. Czcić się będziemy po wieczny czas, tak nam dopomóż Bóg. Państw Ententy, które chciały przydzielić Polsce tylko niewielką część spornego obszaru. Powstańcy odnieśli znaczne sukcesy, opanowując tereny aż do Odry. Nie rzucimy ziemi, skąd nasz ród. Nie damy połżeć mowy. Polski naród, polski lud. Królewski szczep piastowy. Śląsku piastowy, do macierzy przypadasz okrwawionych stóp. Poznałeś Skabartę, złotem pierzy. Ten prąd graniczny waląc słup. Gdańsku, przypomnij są dostojny, swą złotą przeszłość z dawnych lat. Kiedy bandera z ręką zbrojną, chwałą zimutów niosła w świat. Maja 1935 roku zmarł w Belwederze marszałek Józef Piłsudski, żołnierz patriota, który swoje życie poświęcił ojczyźnie. Jego zasługi w walce o odzyskanie niepodległości są niepodważalne. Nie wiem, czy nie zechcą mnie pochować na Wawelu. Niech tylko moje serce schowają w Wilnie, gdzie leżą moi żołnierze, co w kwietniu 1919 roku mnie jako wodzowi Wilno jako prezent pod nogi rzucili. Na grobku czy na kamieniu wyryć moje motto wybrane za życia. Gdy mogąc, wybrać wybrał zamiast domu gniazdo na skałach orła. Niechaj umie spać, gdy źrenice czerwone od gromu i słychać, jak szatana w sosen szumie. Tak żyłem. Thank you.
klasztorny gruzach szczycie, łopocącą na błękicie, włoskich niebios dymów w chmurze, flagę droższą ponad życie, gdy wychwitła nad tym światem, śnieżną bielą i szkarłatem. Lata szukają ciebie, maju i ty śniegiem, idąc przez wszystkie lądy, wyspy dalekie i morze. Jak żagiew płonącą niosłem serce narodom na pożar. Ja byłem w słonecznej Francji i w śnieżnej byłem Norwegii. To ja na piaskach pustynnych czołgi żelazne paliłem i twardy dawałem odpór wrogim szturmowym drużynom. Wciąż ciebie czułem, maju, jak krew pulsującą w żyłach. Jestem żołnierzem z Narwiku, Tobruku i Monte Cassino. Przedstawiciele niemieckich sił zbrojnych podpisali akt bezwarunkowej kapitulacji wobec przedstawicieli i wszystkich mocarstw aliancji. Fakt ten oznacza zakończenie działań wojennych w Europie. Kiedy są wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba szwórkami szli żołnierze z Westerplatte. I tak śpiewali, a to nic, że tak bolały rany. Bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany. W Gdańsku staliśmy jak mur, widząc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur, żołnierze z Westerplatte. I ci, co dobry mają wzrok i słuch, słyszeli pono, jak dudni w murach równy krok morskiego batalionu. Wracały z daleka ptaki, Słowik zamieszka już w Krzewach. Po tylu latach żołnierzom majową piosenkę śpiewał. Hej na uzwierzy mariackiej, nad starym świecił Krakowem. Syrena warszawska wieńcem skaczeńców przybrała głowę. Świeciły w oczach łzy szczęścia, lecz często ktoś po kryjomu ocierał łzę po kimś, kogo nigdy nie będzie już w domu. Zwycięstwo, zwycięstwo. Jaki bezpieczny stał się świat. Zwycięstwo, zwycięstwo. Grajcie dzwony, bijcie nam. Jakże będzie radośnie wiersz o pokoju napisać, gdy odpowiadać nam będzie z gruzów Berlina cisza. Gdy odpowiadać nam będą oczy dziecięce, spokojne, i tylko kropla krwi w muzeum mówić będzie o wojnie. Tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. W Warszawie i Łodzi, w Londynie i innych miastach ciągle tylko o jednym. Czym był, czym jest, czym będzie ten kraj. Kraj między wschodem i zachodem, między północą i południem. Kraj zielonych dolin i łagodnych wzgórz. Kraj długiej historii i krótkiego życia. Minut chwały i radości, godzin klęski i nieszczęścia. Ten kraj, bliski i daleki, piękny i tragiczny. Kto to zrozumie? Nikt nie zrozumie. Puszcz odwieczny, ból i serpów.
nasz rodowód, nasz początek, hen od gwiazda, Kraków, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Papież Jan Paweł II powiedział 22 września 1999 roku do młodych: pokój, który planujecie przynieść waszym narodom i światu, nie może być tylko pokojem opartym na umowach i porozumieniach, chociażby one były bardzo szlachetne i potrzebne, lecz pokojem zrodzonym w każdym człowieku. W czasach tworzenia się dziś zjednoczonej Europy, której hymnem jest Oda do radości Fryderyka Schillera, do której muzykę skomponował genialny Ludwig van Beethoven, nie wolno nam nigdy zapomnieć o tych tragicznych latach, po to, by nie dopuścić już nigdy do podobnej tragedii. Ta ziemia taka czysta, jakby umieciona skrzydłem aniołów. Cicha i równinna, tyle już wycierpiała, a zawsze dziecinna ufa, że dobroć jest tylko dobrocią, a prawo tak jest prawem, jak pola się złocą. Kiedy żyto dojrzewa, jak zimą śnieg padł. Tu wierzą wciąż, że sąsiad szanuje sąsiada, że chleb jest święty, jeszcze świętsza praca. Ta ziemia wielkiej myśli, kiedy ją zdeptano, jak ogień tysiąc iskier, tysiąc wielkich ludzi rozrzuciła po świecie. Drodzy kombatanci, drodzy goście, szanowna młodzieży. 67 lat minęło od zakończenia II wojny światowej. Na wszystkich frontach walczyli nasi żołnierze w liczbie około 600 tysięcy. I dzisiaj przed nami mamy właśnie ich przedstawicieli. Trwała ona dla Polski 5 lat, 8 miesięcy i dokładnie 8 dni. Czym jest patriotyzm w dzisiejszych czasach? W nowoczesnej Europie, w nowoczesnej Polsce. Dla ludzi młodych jest to znajomość symboli narodowych, znajomość hymnu, krótko mówiąc, miłość do ojczyzny. Dla ludzi troszeczkę starszych, jak nasi na przykład kombatanci, którzy przeżyli tamte straszne czasy, patriotyzm jest to uczestnictwo w takich uroczystościach, tak jak u nas w gimnazjum numer 1 w Olinku. I w ten sposób oni właśnie podkreślają swój patriotyzm. Na tych uroczystościach, myślę, że będę ich wyrazicielem, na pewno bardzo dużo wy się uczycie. Będę, myślę, także wyrazicielem waszym, jeżeli stwierdzę, że ten nowy polski patriotyzm będziemy budować na doświadczeniu naszych kombatantów. Chciałbym jeszcze na koniec to wystąpienie zakończyć taką refleksją. Jestem bardzo z was dumny.
że w taki patriotyczny sposób zachowaliście się na tej uroczystości. I jeszcze jedno słowo. Jestem dumny, że jestem Polakiem. Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Baczność. Pocztę sztandarowe odmaszerować. Ta ziemia taka czysta, jakby umieciona skrzydłem anioła. Cicha i równinna, tyle już wycierpiała, a zawsze dziecinna ufa, że dobroć jest tylko dobrocią. A prawo tak jest prawem, jak pola się złocą, kiedy żyto dojrzewa, jak zimą śnieg padł. Tu wierzą wciąż, że sąsiad szanuje sąsiada, że chleb jest święty, jeszcze świętsza praca. Ta ziemia wielkiej myśli, kiedy ją zdeptano, jak ogień tysiąc iskier, tysiąc wielkich ludzi rozrzuciła po świecie.